FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL na'in 12, finaliza kursu lian inglés hafoin tinan ida resin tuir kursu iha lian refere. Kuarta-feira, loron 12 fulan Abríl, tinan 2023, forsa na'in 12, ne'ebé kompostu husi mane na'in 11 no feto na'in ida, termina ona sira-nia kursu lian inglés iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, Metinaro. Reprezentante Xefe Estadu Major Jenerál F-FDTL, Koronél Cesário Salustiano Marçal Ximenes Código haksolok hateten, totál membru F-FDTL ne'ebé tuir no ko'alia ona lian inglés daudaun ne'e hamutuk 300 resin. Aí, membro, quase 300, 300 a 400. Besik kuandu 400, porque kada tinan ne'e ita sempre realiza kursu inglés. Ne'e husi komponente unidade sira. Ne'e sira seleksi maka mai, selesaun. Sira sai husi sira-nia komponente mobilizadu. Depois mai ne'e sira sei teste. Sei teste. Kuandu teste diagnóstiku, prontu, sira liu mak foin bele partisipa iha kursu be inglés ida-ne'e. Koronél haksolok haktuir, Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato Metinaro ninia misaun maka forma ema sai ema kualidade iha futuru. Iha fatin hanesan, Komandante Brigada Jensen informa, programa lian inglés ne'e importante ida husi elementu hirak seluk ne'ebé presiza aprende liuhusi parseiru defeza. Enkuantu programa lian inglés hanesan oportunidade treinamentu no edukasaun iha Timor-Leste, no ho treinamentu lian inglés ne'e apoiu instituisaun F-FDTL hodi alkansa prioridade ida iha área seguransa marítima. English language program is a critical enabler of other elements of our defence program partnership. These include maritime security and our efforts to prepare for bringing into operation Timor-Leste Guardian class patrol boats, as well as our partnerships to prepare the F-FDTL for peacekeeping operations. Programa lian inglés hanesan fasilitadór importante ida husi elementu seluk liuhusi ita-nia parseria defeza, ida-ne'e inklui mós seguransa marítima, no ita iha ona esforsu atu prepara operasaun baró patrullamentu klase Guardian Patrol iha Timor-Leste, prepara mós F-FDTL ba operasaun manutensaun apoiu à paz. No daudaun ne'e, Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato Metinaro hala'o hela formasaun ba membru F-FDTL sira kona-ba apoiu pás nian. Reportajen Celeste de Jesus, Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.